joto media no puila no hambai yaphano no yapharo Hastepha tei Porimol Babu tei chini Olendro Babu songno tei jotoni ani joto group ni rangchakni takhuk songno. Tini bongni je manthai ni twi no borok bo tini mwswk satungo borok achukha. Miya chwng table o achukha, table o achukmani pore bongni 75% no bongni je accept wngkha. Hwnkhe tei 25% tongmani accept ni bagwi mo miya joto final wngliya. Tini ano Mukhyamantri Delhi ni tongwi ano bongni ani madhyome message rikha je tongmani borokni je issue tongmani mo Chief Secretary tongnai, Chief Minister tongnai, tei police ni DGP tongnai, tei je joto intelligence branch ni tongmainai tongwi je doti khaiwi bongni je solve 250 koti takani je package mamani borok doti khaiwi borokno o package no riwi borokni nok nukhungo santi tonani bagwi. Karon norok jotono saimano sara North East o Modi ji phaimani pore tini North East pura peaceful. Chwngbo naio tini jara tini takhuk song silai romwi tini swabhabik jibono phaikha. Borok bo bihik bwsa bai kaham kwrwngkhai tongnani bagwi borokni rang poisa nijini yakung saka yakung bachanani bagwi chwngbo naio, chwng sorkar bo naio peaceful khai borokni loge chwng yak bai yak romwi chwng kande kan romwi chwng ek Tripura, sresto Tripura, sresto Tripura, naithok Tripura samani bagwi borokno bo chwng logi twi samil khaiwi chini Tripura no naithok Tripura khainani bagwi. Agami din joto kokni lamni bisingtwi no joto somosya somadhan wngo, silai twi borok onek bosor dirgo andolon khaikha. Tini peaceful khaimani bagwi Delhi borok talk khaikha, agreement khaikha, moni pore package mankha, tini borok swabhabik jibono phaikha. Ang borokno paiphile hambai rwo, Modi jino bo hambai rwo, North East no pura tini peaceful tongmani bagwi. Tei tini joto rangchakni takhuk tini satung khiring khiring machaya manwngya khai tini borokni andolon no chalogwi thangkha. Tini bwskango salsa salnwini bisingo borok bai achugwi chwng DGP, Chief Secretary, Chief Minister, ang nijibo tongnai, tei borokni leader rok joto tongwi je issue tongmani chwng dotino solve khainai. Tini bongni andolon protyahar khaimani bagwi joto bongni jara choba khainai takhuk chwngno paiphile paiphile hambai yaphar. Sir, kwbangma sal romwino je o 2 years o nwng bai sorkar bai borok. O message Delhi sogwi kha, Mukhyamantri Delhi bongni kok rokno pusogwi kha je mwswk din 2 bosor wngkha accord, bongni 250 koti taka package tabuk implement khaimiya. Boni bagwi no chwng Mukhyamantri Delhi thangkha, Delhi thangwi alochona khailaikha, dotino package bongni implement khaina bagwi bongni je tractor no doti chwng solve khainani bagwi, abaini bagwi no tini table o achuk khai joto somosya wngo, tini borok tini achuk kha, bongni kok khwnakha chwng, bongni onek kok khwnakha, bwskango chwng bongni je somosya tongmani chwng jotono somadhan khaina. Number khe sir borok o hapango accept wngya khu. Abono borok beri. Mono ek number issue tongmani, borok bai achuk lainai chwng nongno puila no saka je Chief Secretary tongnai, DGP tongnai, Chief Minister tongnai, ang niji tongnai, tei borokni joto leader rok tongnai. Sir, nwng hapangni khoroksa barjak bodol gwnang montri wngwi bwswk dakti dakti khlai ri mano je borokni o. 2-3 din ni bisingo CM tabuk Delhi tongo, CM phaimani pore borok bai turon salsa salnwini bisingo no chini bongno minor rijak, minor sobo ullekh tongo je borok bai 2 din ni bisingo borok bai teisa chwng meeting achuknani bagwi. Sir, laha kasaya ni swkang khe tamni bagwi norok o implement khaijak o 250 package, Aphuru khe tang kok rimaya. Tani kok rimaya. Jokhon jwngjal phaio, jamela phaio, aphuru no joto bo jaga jwngjal kwchai tongmo nai. Hwnkhe sir, Tiprasa rokni jwngjal da naisik tongnai sungma se lukurok. Mane hapang sorkar sir. Moya, moya, moni kok. Aboni bagwi no boi onek somoi ta acting da abo. Sir, mane borok je hatai kotor ba eba khe National Highway khe norok je hapang ni bisingtwi kuno Tabuk sa twi. Khai tongo, already to 250 koti accept wngkha bongni bagwi. Accept tongkha sir, 2 bosor tongwi sir, borok bai ekon 2 bosor. Borok bo saimano sorkarni jokhon borokni mungsa ek number jeta accept wngna tongmani khainani bagwi kisa somoi nango, sorkarni system tongo, mo system twi thanani bagwi kisa somoi nango. Sir, norokni sorkar to sabka saath sabka vikas sorkar. Hwnkhe aswk kwbangma kok wngkho tongwi. Aswk national party wng tongwi. Tei se norokno bongni, norokno somorthon khainai borok bo tongo o jaga o norokni sorkar o. Norok baksa samung khainai borok bo tongo. Borok bo kaisa asa bisas tongkhna nokni borok. Hwnkhe norokni durbol nukjago hwnwi sao sir, nwng tam sanai? Kono durbol ya, norokno jotono saiman tini Modi ji phaimani pore, norok jotono saiman joto media rok songo. Sara North East joto peaceful tongo. Jokhon Modi ji phaiyana swkang norok joto nukkhna. peaceful kwrwi. Modi ji jotono ahban khaikha, phaidi ek songe kam khainai, ek songe ek Bharat Shreshtha Bharat Bikosito Bharat khainani bagwi. Belai belai hambai joto media rok.